Tessy, Merci Anna. Merci och dem Serge Thill fir dee ganz interessanten Exposé. Ech mengen, mir hunn de Moie schonn all eppes bäigeléiert iwwer Wollner a Goodyear. War ganz interessant. Kolleeginnen a Kolleegen, et ass net einfach am Moment. Ech weess net, wéi oft op eise Kongresser an de leschte Joren dat Wuert Kris gefall ass. Covid-Kris, Klimakris, Logementskris, Sozialkris. De Gros vun deene Krise gouf bis elo mol net am Usaz ugepak. An elo, wou mer zumindest bei der Pandemie dank der Impfung esou lues Liicht um Enn vum Tunnel gesinn, elo ass Krich virun der Dier. E sënnlosen, vëlkerrechtswiddregen Ugrëffskrich vu Russland op e souveräne Staat matten an Europa. Et feelen engem d'Wierder, wann ee vun den Daus un déi dausenden Affer denkt, un déi Biller vun de Läichen op den ukrainesche Stroossen an déi un déi onheemlech vill Leit, déi alles hu missen zeréckloossen, fir sech a Sécherheet ze bréngen. An och op där anerer Säit sinn onzueleg Leit Affer gi vun enger joerzéngtelaanger Propaganda a vun engem autoritäre Regime, deen all Versuch, sech friddlech géint de Krich ze wieren, gewaltvoll nidderschléit. An deem Kontext ass et natierlech nëmme mënschlech, wann d'Roserei Iwwerhand hëlt an ee wëll zeréckschloen. An awer däerf de Krich an der Ukrain elo net als Virwand genotzt ginn, fir d'Oprëschtungsspiral weider virunzedreiwen. De grénge Minister Bausch féiert d'Politik vu sengem Virgänger Etienne Schneider virun an erhéicht reegelméisseg de Lëtzebuerger Militärbudget, dee mëttlerweil iwwert eisem Kooperatiounsbudget läit. Och a grad elo musse mer eis fir eng Politik asetzen, déi an déi géigegesate Richtung geet, Diplomatie amplaz Oprëschtung. Feier bekämpft een net mat Feier, wéi leschte Méindeg um Friddensmarsch vun honnerte Leit esou oft widderholl gouf. A wee weess, wéi wichteg dee Saz elo an noer Zukunft nach wäert ginn, jee nodeem wéi eis franséisch Noperen haut wäerten ofstëmmen. Kolleeginnen a Kolleegen, wa mir soen, mir brauchen Diplomatie amplaz Oprëschtung, dann heescht dat natierlech net, datt mär virum Krichsdreiwer Putin kuschen. Am Géigendeel, et gëtt héich Zäit, datt hien, datt mer hien a seng Geldgeber do treffen, wou et wéi deet. Am Portmonni. Zwouanhallef Milliarden russeschen Avoire sollen zu Lëtzebuerg agefruer gi sinn. Dat kléngt den éischte Moment net schlecht, mee mat op Bléck op eis vill geschätzte Finanzplaz, an déi d'HNWIen, d'High Net Worth Individuals, nach nëmme sou unzitt, misste mer dach ganz aner Moyenen hunn, fir Drock op déi russesch Regierung ze maachen. Firwat setze mer eis zum Beispill net dofir an, an der EU e legale Kader ze schafen, fir déi russesch Oligarchen, déi noweisbar de Putin bei sengem krichsdreiweresche Verhalen ënnerstëtzen, ze enteegnen? Déi Suen, déi kinnt een dann, déi kinnten dann dem Erëm-Opbau vun der Ukrain zegutt kommen. Win-win. De Krich an der Ukrain huet eis awer och definitiv virun Ae gehal, datt mer endlech mussen onofhängeg vum Gas ginn. Mat all Gasimport finanzéiere mer de russesche Krich virun. Mee fir elo op den däitsche Wee ze goen an de Gas da léiwer vun engem aneren autoritäre Staat, deen d'Mënscherechter net méi respektéiert, wéi zum Beispill dem Katar, z'importéieren, dat ass och nëmmen heuchleresch. Mir mussen eis ee fir allemol onofhängeg vun deem klimaschiedleche Gas maachen, andeems mer manner Energie verbrauchen a vill méi op erneierbar Energië setzen. Dat geet nëmmen, an ech soen dat elo just an engem Saz, well d'Myriam wäert herno nach drop agoen, wa mer ewechkomme vun eisem Wirtschaftssystem, deen op éiwege Wuesstem opgebaut ass, an an d'Richtung gi vun enger Gesellschaft, déi just nach dat produzéiert, wat se och wierklech brauch. Grad elo, wou eréischt virun 3 Wochen de verëffentlechte Rapport vum Weltklimarot eis nach eng Kéier an Erënnerung geruff huet, wéi knapp et gëtt, wa mer d'Katastroph nach wëlle verhënneren. An natierlech ass deen Ëmbau och esou wichteg, well, wéi mer elo scho säit Joren ëmmer erëm gesot hunn, déi sozial an d'Klimakris zwou Säite vun der selwechter Medail sinn. D'Energiepräisser explodéiere säit dem Krich an der Ukrain an hu gravéierend Konsequenzen op ganz vill Leit hei am Land, déi struewele fir d'Enner um Enn. Oder nach virun der Pandemie loung den Aarmutsrisiko an der Moyenne bei 18 Prozent, also bal all fënnefte Menage war vun Aarmut betraff. Heiansdo vergiesse mer, dass dat net normal ass. Et kinnt an et misst awer och anescht goen. Mee wat den Aarmutsrisiko vun de Monoparentaux ugeet, leie mer zu Lëtzebuerg bei iwwer 41 Prozent. Dat heescht, mir si quasi un der Spëtzt vun der ganzer EU. Hannert deenen Zuele verstoppen sech Mënschen, déi gréisstendeels schwéier schaffen an awer net dezent hei am Land liewe kënnen. An elo explodéieren d'Energiekäschten a méi wéi een huet dëse Wanter eng Kéier gutt geschléckt, wann en d'Heizung erop-dréit huet. Dobäi klammen jo net nëmmen d'Heiz a Bensinskäschten, mee alles gëtt méi deier an ëmmer manner erschwénglech fir ëmmer méi Leit. Virun deem Hannergrond huet d'Regierung decidéiert, eng Tripartite anzeberuffen. Séier war kloer, datt déi Tripartite nëmmen een Zil hat, Op Demande vum Patronat sollt den Index staark beschnidde ginn. Scho virun Ufank vun de Verhandlungen hu mir eis dat geduecht, mir haten e Pressecommuniqué dozou erausginn a mir sollte bestätegt ginn. D'Resultat vun de Verhandlungen, den Accord mat deem wonnerschéinen Titel Solidaritéitspak, verlaangt Solidaritéit am Sens unique. Déi schaffend Leit solle solidaresch si mam Patronat. Mee kommt mir kucke mol am Detail, wat genau an deem Solidaritéitspak drasteet. Wat ass gemat ginn, fir d'Leit ze ënnerstëtzen en vue vun de klammenden Energiepräisser? D'Loyere sinn agefruer ginn bis Enn des Joers. Dat wier wonnerbar, wann ech iwwert de Loyer net eréischt virun e puer Méint opgehuewe gi wier, iwwregens entgéint enger Motioun vun eisen Deputéierten an der Chamber. Well dono goufen d'Loyeren richteg schéin erhéicht an den nächste, an de leschte Wochen, an elo si se erëm agefruer. Dat ass wonnerbar. An d'Präisser vum Bensin an Diesel ginn zu 7,5 Cent de Liter bis zum Summer vum Staat subventionéiert. Déi Mesure geet géint alles, wat an de leschte Méint op klimaschutztechneschem Plang probéiert ginn ass ze maachen. Se ass weder sozial nach ekologesch gestaffelt. An no genau engem Dag, wou déi Subventioun un d'Droe koum, waren d'Präisser nees op deem selwechten Niveau wéi virdrun. Souguer de Vizepremier François Bausch huet déi Mesure als sënnlos bezeechent. Dat ass et. Dat sinn déi zwou nei Mesuren, déi am Kader vum Tripartite-Accord agefouert goufen, fir d'Menagen ze ënnerstëtzen. Zwou Mesuren, déi sozial an ekologesch Nonsens sinn an deene wéinegsten iergendeppes konkret hëllefen. Dobäi hate mär als déi Lénk eng Géigepropos gemat, wéi een de Menagen en vue vun de klammenden Energiepräisser hätt kënnen hëllefen. Mär hätten e besteierbaart Energiegeld an Héicht vun 200 Euro un all Stot ausbezuelt. Domat hätt net nëmmen de Bensin, mee iwwerhaapt déi klammend Präisser allgemeng opgefaange kënne ginn. An déi Stéit mat héijem Revenu, déi hätten dat dann herno iwwer d'Steieren zeréckbezuelt. Esou einfach ka Sozialpolitik sinn. Iwwregens wier d'Situatioun fir vill Stéit och manner katastrophal, wann eis Propos vu sozial gestaffelten Hëllefe fir déi energetesch Sanéierung vun Haiser a Wunnenge mëttlerweil ëmgesat gi wier. Et ass ee Beispill dofir, datt d'Liewe méi deier ass, wann ee manner Suen huet. Wann ee sech déi eemoleg Investitioun net ka leeschten, fir säin Haus ze isoléieren, da bezilt een dono jorelaang méi deier fir ze hëtzen. Säit Jore mëttlerweil setze mir eis dowéinst fir eist Konzept vum energetesche Sanéieren an, dat eebe sozial gestaffelt wier, dat awer bis elo leider just op daf Ouere gestouss ass. Dobäi ass dat dat bescht Beispill, wéi ee kann a wéi ee muss sozial an ekologesch Politik zesummen denken. Eng ekosozialistesch Approche eben. Mee kommt, mär kommen nach eng Kéier op de Solidaritéitspak zeréck. Wéi eng Mesurë goufen dann am Géigesaz zu de Leit fir d'Patronat ugekënnegt? Eng Staatsgarantie fir Betriber mat Liquidatiounsproblemer. Eng Direkthëllef bei d'Energiepräisser fir déi Betriber, déi vill Energie verbrauchen. Dobäi kommen natierlech och déi 7,5 Cent de Liter, well déi si jo net just op d'Menagë limitéiert. An dat Allerabsurdst. Eng Kompensatioun fir déi klammend Präisser vun den Zertifikater fir den Ausstoss vun Zäregaser am Kader vum ETS-System. Dat kléngt e bësse komplizéiert, fir zur Erënnerung, Dee System funktionéiert esou, datt et Zertifikater gëtt, an d'Logik ass, wann déi Zertifikater méi deier ginn, da sinn d'Betriber insinuéiert, fir manner Zäregaser auszestoussen. An elo, wou dat dann endlech funktionéiert a wou d'Präisser erëm klammen, Lo iwwerhëlt de Staat erëm déi Suen. Domat gräift d'Regierung carrément an déi vill geluefte Marchéslogik an, an d'Betriber hunn alt erëm kee Grond fir an energetesch Transitioun ze investéieren. Mee all déi Mesuren, déi ech bis elo opgezielt hunn, sinn natierlech an den Hannergrond geréckelt, well dat wierklecht Zil vun der Tripartite-Verhandlung, Dat war net d'Leit oder déi mëttel a kleng Betriber en vue vun explodéierende Präisser z'ënnerstëtzen. Den Index ass dem Patronat scho laang en Dar am A. An hei hu se gutt Aarbecht geleescht. Duerch d'Verréckele vun der Indextranche am August an all Tranche aus dem Joer 2023 wäert jee no Inflatioun an de nächste Méint mindestens Eng Tranche ewechfalen, also op Nimmerwiedersehen fort sinn. Entgéint deem, wat elo vun alle Säite gezielt gëtt, gëtt mam Solidaritéitspak den Index net nëmme verréckelt, e gëtt strukturell a massiv manipuléiert. Den Index ass kee Kaddo. Den Index ass näischt, wat mat der Pai bäikréien. Den Index gouf schwéier erkämpft an e suergt ganz alleng dofir, dass eis Realléin duerch d'Inflatioun net méi niddereg ginn. A well den Index cotisabel ass, feelen déi Suen no där Manipulatioun herno net nëmmen um Paiziedel, mee och an der Pensiouns a Gesondheetskeess. Dat Schlëmmst bei där Saach, Dat ass awer d'Kommunikatioun vun LSAP op dëser Fro. Si schwätzen dësen Accord nach schéin a soen, d'Leit géinge jo iwwerkompenséiert ginn, deemno misst den neie Crédit d'impôt jo méi sozial gerecht an eng besser Léisung sinn, wéi dee muuschegen Index. Mol ganz dovun ofgesinn, datt ganz vill Leit net iwwerkompenséiert ginn, wann een d'Primmen, d'Schichtenaarbechten a sou weider alles géing mat arechnen. A ganz dovun ofgesinn, datt am Sozialsystem elo Sue feelen, well duerch déi feelend Indextranche jo manner Steiere bezuelt ginn. Et ass infekt, datt eng Lëtzebuerger sozialistesch Aarbechterpartei de Leit als sozial Errungenschaft verkeeft, datt se hir eege Kompensatioun fir eppes, wat se ewechgeholl kruten, elo mussen iwwer d'Steiere selwer zeréckbezuelen. An datt mat deenen opkommenden Diskussiounen iwwer de sougenannte sozialen Index d'Salariéen elo ee géint deen aneren ausgespillt ginn, während d'Patronat sech zefridden d'Fangere leckt. Deen een oder aneren ale Sozialist géing sech am Graf ëmdréien, wann e wéisst, zu wat fir engem Spillball vum Patronat seng Partei verkomm ass. Et muss mol kloer gesot ginn, Mat hirem Verhalen huet d'Regierung, a si ganz alleng, De Sozialdialog an d'Instrument Tripartite schwéier a Matleedenschaft gezunn. Well wéi oft hunn d'Gewerkschafte wärend der Pandemie gefrot, datt eng Tripartite sollt aberuff ginn? Ausgelaacht goufe se. An elo, wou et drëm gaang ass, Sozialofbau ze bedreiwen, den Index ze manipuléieren a mat der gëllener Géisskan iwwer d'Patronat ze fueren, do war d'Instrument Tripartite op eemol ganz sënnvoll. Déi decidéiert Mesurë sollten e sozialen Ustrach kréien a vun de Gewerkschafte legitiméiert ginn. Esou geet een net mat de Sozialpartner ëm an et ass gutt a richteg, datt déi gréisst Gewerkschaft am Land sech dat net gefale gelooss huet. An ech hoffen, dass ganz vill Leit sech där Sauerei och bewosst ginn an dass mer eis dann alleguerten an enger Woch, den éischte Mee, moies um 10 Auer op der Bar gesinn, fir zesumme mam OGBL den Index, fir den Index ze manifestéieren. Vive den OGBL! jo och nach herno zu deem Sujet eng Dagesresolutioun gemaach wäert ginn. An ech wëll net ze vill virgräifen. Kolleeginnen a Kolleegen, ech bezweifelen net, dass déi klammend Energiepräisser fir eng Rei Betriber e Problem duerstellen. Als Lénk ware mir och ni dogéint, deene geziilt ze hëllefen, déi dat och wierklech néideg hunn. Wa Leit, privat Menagë solle gehëllef, gehollef kréien, da gëtt ëmmer ganz genau gekuckt, wat déi vu Revenu hunn. Net, datt mol eng Kéier een eppes géing ze vill kréien. Prinzipiell ass dat jo och net falsch. Mä an dësem Fall huet d'Regierung awer genau de Contraire vir. Si hëllefe jidderengem, egal wéi grouss en ass an egal wéi vill en op der Säit leien huet. Déi klammend Energiepräisser hu kee groussen Impakt op de Bankesecteur. Do goufe grad Dividenden a Rekordhéicht ausbezuelt. An trotzdeem kréien si den Index geschenkt. Genau wéi zum Beispill dee grousse Krisegewënner, den Amazon. Vill kleng Betriber, virun allem am Handwierk, hunn dogéint ganz aner Problemer. Si fanne keng Leit méi. L'augmentation du salaire minimum allemand inquiète les entreprises luxembourgeoises, titelt de Paperjam lescht Woch. Ech mengen, et muss een net Ekonomie studéiert hunn, fir ze wëssen, datt et dann net déi beschten Idee ass, un d'Léin fréckelen ze goen. Am Géigendeel, mir brauche besser Aarbechtskonditiounen a Salairen, vun deenen een anstänneg liewe kann. A mär mussen den Dauerbrenner Logement an de Grëff kréien. Déi explodéierend Wunnpräisser, déi briechen ëmmer méi Leit an och Betriber d'Genéck. Fir d'Offer ze erhéijen, muss méi gebaut ginn. Mee dat geet natierlech net vun haut op muer. Dobäi ass awer elo Urgence gebueden, well zu dësem Moment leiden ëmmer méi Leit ënner deenen horrende Wunnkäschten, déi oft méi wéi d'Hallschent vum Revenu opfriessen. Dowéint hu mer net méi spéit wéi déi leschten Donneschden eise Programme d'urgence virgestallt, fir elo kuerzfristeg esou vill wéi méiglech Wunnraum ze mobiliséieren. Als alleréischt muss emol d'Urgence dofir gesuergt ginn, dass an der graver Kris, wou mer de Moment sinn, kee virun d'Dier gesat gëtt oder de Stroum ofgestallt kritt, well en a finanziell Schwieregkeete geroden ass. An da musse mer de Leerstand, deen am ganze Land zur Verfügung steet, kuerzfristeg mobiliséieren. Dat geet iwwer verschidde Weeër. Mir brauchen zum zum Beispill endlech am ganze Land eng Tax op den Leerstand, wéi eng Rei Gemengen se zwar schonn agefouert hunn, mee déi mannsten awer seriö applizéieren. Eidel Commercë kinnte kuerzfristeg reaffektéiert ginn an op eidelen Terraine kënnen demontabel Wunnengen opgestallt ginn, fir datt zumindest wärend där Phas, wou en definitive Projet geplangt gëtt oder d'Prozedure lafen, scho mol Leit kinnten do wunnen. Et gëtt keng Wonnerléisung, fir déi geckeg Logementspräisser vun haut op moar an de Grëff ze kréien. Mee dat heescht awer net, datt een net awer och kuerzfristeg kinnt handelen, fir méi Wunnraum ze schafen. Déi gréissten Hürd ass eng generell Prise de conscience, datt et e seriöe Problem hei am Land gëtt. Well nëmmen da fënnt sech och de politesche Wëllen, fir d'Spekulatioun ze bekämpfen, déi dozou féiert, datt d'Präisser am Wunnengsmarché ëmmer weider klammen. En éischte Schratt wier scho mol, d'Recht op Wunnen an der Verfassung ze verankeren. Aktuell, respektiv am aktuelle Projet, steet se just als Staatszil. An dat ass domadder dem Recht op Eegentum ënnerleeën. Méi einfach kënne mer et deene grousse Spekulanten net maachen. Apropos Verfassung, Ass et net traureg, datt elo iwwer 10 Joer un enger Reform vun deem wichtegste Gesetz vum Land geschafft gouf an elo gëtt se happechersweis agefouert a kee kritt eppes mat? Dach, natierlech! D'adr hat eng kleng Campagne gestart, déi vu Fake News nëmme sou gestonk huet, an déi 4 grouss Parteien, déi hu se maache gelooss, an se eis et iwwerlooss, fir mat den, fir dem adr de Boss ze halen. Dobäi si mär wahrscheinlech déi gréissten a koherenteste Kritiker vum Projet vun der Majoritéit plus csv. Well bei 4 Matspiller, wann do dee klengste gemeinsame Nenner erauskënnt, ass et scho bal net méi derwäert. Net fir näischt hate mir eis eege Verfassung geschriwwen, en Text, deen op d'Erausfuerderung vum 21. Joerhonnert preparéiert ass a wou déi. de Leit endlech gestäerkt ginn. Eng Verankerung vum Sozialstaat an der Verfassung, d'Kreatioun vun engem Verfassungsgeriicht an e legislatiivt Initiativrecht fir d'Bierger, dat si just emol puer Propositiounen erausgepickt, déi mär an enger richteg moderner Verfassung virgesinn hunn. Well Demokratie ass méi wéi all puer Joer wiele goen an heiansdo e Referendum ze organiséieren. Stellt Iech emol vir, mir hätten do elo e Referendum, pardon, 4 Referenden gehat, fir iwwer 4 Deeler vun enger zerstéckelter, zerkachter Verfassung ofzestëmmen. Sidd Dir d'accord mat der Propositioun vun csv, LSAP, DP, déi gréng, jo oder nee? Nee, well ech hätt gär eng anstänneg Verfassung. Bah, da wiere mer an engem Dëppen zesumme mat der adr, déi déi eng verstëbste Verfassung wëll bäibehalen. Jo, well et ass ëmmerhin eng liicht Verbesserung. Domat wier de Projet vun enger richteger, ambitiéiser Verfassungsreform wahrscheinlech nees fir déi nächst 100 Joer begruewen. Iwwer esou e wichtegt Dokument wéi eng Verfassung decidéiert een net mat engem Jo oder Nee. Do hätt missen iwwer Joren eng seriö Biergerbedeelegung organiséiert ginn. A wann et no eis gaange wier, da wieren d'Bierger am Schluss gefrot ginn, wat se wierklech wëllen. Eng Verankerung vum Sozialstaat an der Verfassung? Jo? Nee? E Recht op Wunnen? Republik oder Monarchie? Dat eent léiwer dat anert? E richtege Choix eben. Kee Referendum, mee e Réfferendum. Dat wier e wierklechen demokratesche Fortschrëtt gewiescht. Leider war dat mat deene 4 grousse Parteien hei am Land net méiglech. Kolleeginnen a Kolleegen, säit dem leschte Kongress huet d'NAPO sech intensiv mat dem Ausschaffe vun enger interner Strategie beschäftegt. D'Resultat vun deenen Aarbechten a Gruppen, an der Plenière an op engem Seminaire ass d'Haaptresolutioun, déi herno nach wäert virgestallt ginn. Ech profitéieren dann op dësem Punkt och ganz kuerz, dem Sebastian Merci ze soen. Ech gesinn en net, ech weess awer, dass en iergendwou ass. De Sebastian huet nämlech immens vill op dësem Sujet geschafft. Hien huet eis versprach, dass och wann hien net méi wäert fir déi Lénk schaffen, dass en eis awer nach wäert als Militant erhale bleiwen a mir wënschen em dann alles Guddes op senger neier Plaz. Et war gutt a wichteg, d'Diskussioun am Kader vun der Strategiedebatt ze féieren, fir dass mer deene villen Échéancen, déi an den nächste Méint op eis waarden, als Mouvement zesumme kënne begéinen. Mir hunn all ganz ënnerschiddlech Hannergrënn, Mär kommen aus Gewerkschaften, Naturschutzverbänn, Mënscherechtsorganisatiounen, mär si säit Joerzéngten engagéiert oder ganz nei dobäi. An awer brénge mer et fäerdeg, eis zesummen als eng Beweegung anzesetze fir e Systemwiessel an eng seriö politesch Alternativ duerzestellen. An dat ass och néideg, well mir gesinn ëmmer méi kloer, datt déi aner Parteien einfach kee Mëttel hunn, fir deene groussen Erausfuerderunge virun deene mer stinn, ze begéinen. No bal 10 Joer Blo-Rout-Gréng Ass déi sozial Schéier just weider ausernee gaangen. D'Logementspräisser sinn ongebremst weider geklommen an trotz vill schéiner Kommunikatioun ass a Saache Klimaschutz net vill geschitt. Am Géigendeel, mir hu virdru gesinn mat Solidaritéitspak, bei der éischter Geleegenheet verfale mer an déi al Muster an de Bensinn an den Ausstoss vun den Zäregaser gëtt fir jidderee subventionéiert. DP bleift hirer neoliberaler Politik trei a setzt op d'Marchéslogik, fir all déi Problemer ze léisen, déi dës Logik à la base selwer geschaf huet. Déi Gréng an d'LSAP verkommen ëmmer méi zu Gehilfe vun der DP a vergiessen ënnerwee, datt se och emol eng Kéier fir gewësse Wäerter wéi Ofrëschtung a sozial Gerechtegkeet stungen. An csv? Déi steet mam Fanger am Mond do, well eigentlech d'Regierung genau dat selwecht mécht, wat si géinge maachen, wann si eppes ze soen hätten. Kolleeginnen a Kolleegen, si si mat den haitegen Erausfuerderungen iwwerfuerdert. Et brauch eng ekosozialistesch Alternativ, déi Sozialpolitik, Klimaschutz an demokratesch Rechter zesummen denkt. Mir hunn déi richteg Analys. Vun de Problemer an hunn déi richteg Mesurë fir deene Problemer ze begéinen. Elo geet et drëm, och nach de Leit dobaussen ze weisen, dass ee Politik och kann anescht maachen. Et wäert un eis alleguer sinn, während den nächste Méint fir eis Iddien dobaussen ze mobiliséieren. Fir esou vill wéi méiglech Leit anzebannen, hu mer de Mëtteg e participativen Deel virgesinn, fir zesummen iwwer déi verschidde Motiounen a Resolutiounen ze diskutéieren. Dat wäert et ëmmer méi oft ginn, well wa mer d'Leit dobausse wëllen erreechen, da brauche mer jidderee vun Iech, deen haut de Moien hei sëtzt. Déi néideg Iwwerzeegungsaarbecht dobaussen, an domat halen ech op, déi mécht een am Endeffekt net mat engem Wahlprogramm an och net mat enger schéiner Sonndesried. Déi Aarbecht.